الفصل الثاني عشر كيرول سابو إذا بونغول وأخيرا إساكي ترونغول إندر باب التروى كمنهاج المسلم o fasulun dusuɗo oɗo en senday mo waɗe mo darsu en e darsu de no gasa waɗe mo desa ha darsu 3 none wono tawroyɗen kono dow ɓuray darsu en fi yo welan en fi ka rewtagol oɗo darsu fasulu sani ko yewtata en fi jumlatil akhlaq fi moɓodiral gikkuji ɗin fop damimatil zulmi ngiñede toñe ɗen kondanugol toñe ɗen alhasad e gañanandin alghishu jamfagol ngol arriya'u yingo al-ujubu hawitare al-ajazu ronkugol al-kasalu ngamelo dingi kuji bondi don pap ko don gal dambugal do yewtata en fi majji andinaen ko bondi ko tongadi yo reno di en pottito di en evutudi alif on yewta en az-zulmu fi toñata al-muslimu juldo de lazim o toñata wala yuzlamu waccata kadi o toñe fala yusaddiru anhu bulata yalta e makko zulmun toñe li hadin hay fi hay e goto wala yaqbalu zulma o jabanta non kadi toñede li nafsihi hore makko min ahadin kadi mordego o jabata toñede goddo jabata kadi goddo toñamo ko goddo daro hakkunde don na on tigi wonu neddo la'i fujo kadi jofojo ta kala toñe ka iwri ko hore makko addete hibbe no idi ko adi az-zulmu toñe bi anwa'ihi e noneji mun din asalasati tati noneji toñe den tati fo muharramun ko harmo dum fil kitabi ka deftere wa sunnati ka sunna ma ande wotre qal ta'ala la dali la tazlimuna wala tuzlamuna on toñataake jaka toñugol hino harmama accugol kadi toñeda harada wayde fandude toñe den don kadi no harmi wa qala subhanahu wa man yazlim kala toñuno minkum modon no dhi'u adaban kabira wa qala azza wa jalla lati to don dali e hadisul qudusi be yarwihi anhu ko filli gaay makko nabiyyu annabaji makko sallallahu alaihi wasallam ko do yete hadisul qudusi koni ya ibadi inni mi haramtu zulma mi harmini toña ala nafsi wa ja'altu mi adi toñe den kadi baynakum hakkunde mawdon muharraman harmonde fala tazalamu wa qala alayhi salatu wassalam ne la Allah mak ittaqu zulma kuni rene e toñe fa inna ono toñe de zulmatun don koni be goy yawmal qiyamati nyande dargal wa qala be maki man zalama kala toñu do gide shibrin embere cubal ka leydi tawagahu Allah taggay ngal cubal min sabi ardina ha e leydele den jeddi kala oron le nyande dargal yetelan non wujjudo jamfi yeru cubal ma yeru meter ma wujjudo jamfi jatti goddo parcelle layle ma do hectare layle do taggama ha ka jedda biri wa qala wi inna Allah anna Allah la yumlihi munettina non go ili zalimi wonande toño sikka Allah wata mon ma Allah zutaki woni fa idha akhadha hasu nangimo lam yuflitu futotakum thumma qad arifti kanko ne la do jangi wa kadhalika kunni akhdhu rabbika nangal biyo manga idha akhadha alqura so nangi sare wa ya zalimatun ta ko ne toñude inna akhadahu alimun shadidun wa qala ne la do makki wattaki reno dawatal mazlum e du'a toñado koni fa innahu du'a toñado laysa bainaha wa bainallahi hijab ala hakkunde mun e Allah e do si goddo toña mas ko kefer so hudi toñudo mon nanga na fere mas ko juldo awala gine dum no hulbini julbe toñabe nder ndi leydi la 1958 tebi do no dodi be do fo si tayin goto kala no hudude toñube dum ben ka jodori aw haray nambara on tiiday yo Allah hayfinan en wan wa zulmi noneji toñe den salasatun ko ditati yadin awalan aranun zulmul abdi li rabbi ko jiya don jodo to toña jomi mun toña Allah subhanahu wa ta'ala kun woni dum wadalika dum yakunu wonira bil kufri bihi sabu yeddugol Allah ta'ala to don sa yeddi Allah ra to nyima qala subhanahu wa ta'ala wal kafiruna hafira min humuz zalimun wa yakunu la to bi shirki sirkangol mo kadi fi ibadati ka dewal makko dum kadi ko toñugol Allah no rewida Allah e goddo go ta'ala ben yasrifande on tigi yiltata ba'da ibadati yoga e dewal makko ngal yoga e dewal Allah ngal ta'ala to don ila ghairi nabana goddo go masalan o dabba mo hularana mo Allah o dabba mo holor harana Allah o dabba mo dabbira ballal masalan arana Allah dum kadi ko toñugol Allah seede on qala subhanahu Allah dal inna shirka ande ko ete kon shirkugol wallahi la zulmun azim ko toña mawnude sani an toñe dim meden zulmul abdi li ghairi ko de jiya don toñata dimmo e makko ben min ibadillahi morde jiya be Allah aw makhluqati ma dum tagore Allah ndey mumunteji din wadhalika dum bi adiyatihim ko sabul rugolbe fi aradim kateddule mabbe tusabe kateddugal mabbe aw abdani ma ka balle mabbe sabu barmi golbe ma pi golbe aw amwali ma ka jawle mabbe wujjugol e ma jattugol be ghairi haqqin ko alda e gonga ndo ko toñugol dimmobe mum benni qala nabiyun lahi annabaji Allah sallallahu alaihi wasallam mak
man kanat kallati do indahu e jungo mu muzlamatun tonya li akhihi ko toñi siddo makko min irdihi imorde teddungal makko nga o min shay'in na imorde kala hunde he falyatahallalhu yo eto o dagino o sorto minhu e dum dey al yawma hande qabla an la yakuna ko adi nyalande no aroyde ne tawata latota ko e mayre dinarun dinar wala dirhamun dirham yo eto o laaba o sorto e toñe den ila hande ka won den do dum on hande ko faanda ko hande e asewe le 14 septembre 2013 ko hande jo do ko ya eto hande do iwa e toñe den tawi accay ha jango e dimanche le 15 de andasi dimanche tawet wa in kana law silatan kemo amalun salihun golle moƴƴe ukhidha minhu ko den ƴettoyte e jungo makko bi kadri mazlamati embere ko toñi o yakun dum ƴette jonne mo toñi o andi woni perdi bayle dinar ala dirham ala dala ala euro ala sefa ala hay farangini ala hay liyon su ala wa illa yakul law silatanaki masanatun moƴƴi ko ƴette jonne o ya haray konno warrete baabe o yoba mo toñi o ukhidha ko ƴette min sayyiati sahibihi immorde boneji bakkatuji mo toñi on fa humila alay dum dewte e hore makko on yihare on yaho yite yo Allah dande wa qala nela do maki man egata akala tajudo hakka imrin gebal juldo alegoy kala jattudo gebal juldo muslimin juldo bi yamini sabu wondore makko daro wonda ha o ya perda hakke mum on few fagada jaballahu lahu nara haray Allah waddinani mo yita jahannama wa harrama alayhi aljanna Allah harmine makko aljanna faqala rajulun gorko go wi nelaɗo wa in kana yasiran ya rasulullahi hay staypi hun kun ko seeda hun duuda faqala nelaɗo maki wa in kana qadiban min arakin hay stay ko yiru pudum arak hara ko pudum lekkum wiete kun araki kun haray ko dum na ferema wa qala alayhi salatu wassalam nelaɗo maki lan yazalul mu'min gomdindo iwata fi fushatin min dinihi mo nder duytagol dina makko kan fi fusatin min dinihi mo ender yaajende dina makko kam beydagol dina makko kam malam yusib daman en tant que hebali ijam alego en tant que barminali goddo haraman harmo dan en tant que barminali goddo ma waral goddo ila den nyande hara yo ala ijam ka dina makko on tay tum duito todo yalla dandu en wa qala nela maki kullul muslimi kala juldo ala muslimi do juldo haramun no harminde mo jijam makko da wa malu e jawdi makko ndi wa irduhu e teddungal makko ngal salisan toña tatabe den zulmul abdi li nafsihi ko jiya don jodoto toña hore makko kanyum tegiri kono goddo toñirta hore mum wadalika dum bitadisiyatiha ko sabu tunningol wonki munkin bi atharin batteji anwa'i dunubi noneji bakkatu wal jara'imi e boneji wasayyi'atu e boneji min ma'asillahi murde yettugol Allah wa rasuli en laado makko masalan Allah wi ma yajul ajabal julde ko hore ma toñuda Allah wi ittu zakka wi jawdi ajabal ittude ma jebi hebi jawdi ajabal hajjude ko hore ma toñuda Allah yimata yarbere ta fenu ta wujju ta zinu atewi ka wadi dum don ko hore ma toñuda yaahi seede Allah dali fama zalamuna be toñal mengo mi wi wata be wadu be wadi mi wi yo be wadu be wadal na menen be toñi de walakin sukun kanu anfusahum ko hore mabbe yazlimuna ko be toñi famartakibul kabirati odo faggitotodo bakkatuji jani di minal ithmi immorde bakkatu wal fawahish e nyiddudi huwa odo zalimu li nafsi ko wete toñudo horim id ko adi arradaha o wi bitike de do toñe lima yu'athiru sabu ko battinta fiha e nder wonki kin minal khubusi immorde sobe wa zulamati e nibe fatasbahu bihi o wonta sabu dum do ahalan handudo lila'anatillahi kuddi Allah ndin wal bu'di woddintinede minhu immorde makko kanko Allah ta'ala to do ba on no yewtay al hasadu fi ganyanade al muslimu jul la yahsudu o anyantanani wala yakunu al hasadu ganyanade wonata khuluqal lahu ngikku makko wala wasfan fihi wa nasifa wondo e makko yo accu madama yuhibbul khairan tanko mo yidi moƴƴere lil jami'i wonande dendanangal wa yu'thiruhu burna yimbe ben ala nafsi e do hore makko fihi e moƴƴere nde edo ko al hasadu ganyanande munafin ko ndiri wayndi ndi itta e lidaynika al khuluqaini dingi kuji do didi kala al karimaini teddudi didi hon do woni dum hubbul khairi yidugol moƴƴere wal itharu fihi burnugol dimmo mum on e hore moƴƴere nden dida didi ko riway didi do al muslimu juldo yubghidu o monanoto khuluqal hasadi o tikkana ngikku
ganyanande wa yamqutu alayhi o monano dum li anna al hasada sabuno ganyanande itiradun ko webi to dum fi ko itiradun alego ko sakki dum ko immi dum kontor fi qismatillahi sendore Allah ne fadlahu bural makko ko burdindini ko bayna khalqihi hakkunde tagore makko ne qala ta'ala am yasuduna nasa kabe anyana yimbe ben alama atahumullahu min fadli wa qala ta'ala la dali ahum yaqsimuna rahmat rabbika kere ko kambe sendi ni yurmede jomande sakona ko mobe faala be wadanta nahna ko menen qasamna sendi bainahum aishatam fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha fi yujugito ba'dhum yoga ba'dan yoga sukhuriyan gollintebe wal hasdu ganyanande qisman ko gibe didi awwaluhuma aranun dum emun an yatamanna al mar'u kondo neddon yelato zawala ni'ma iwgol nema on min malini modde foti ko jawda ilmin ma gandal aw jahin ma jahu sultanin ma lamu an ghairihi iwa e gayi tanamun aligo iwa e dimmo mun litasul law fi kanko yo hendo dum do ko façon ganyanande wa thaniha façon dimmo on wa sharruhuma ko do on façon don buri bonde majji kanje didi hundu wondu an yatamanna ko neddon yeloto zawala ni'ma iwgol nema on min an ghairihi gayi dimmo mun on wala lam tahsul law hayso hebal yo wonu tum iwi e jungo hay perdi hayso hendaki muwakkili wala yazfar biha hayso hebali dum hayso ganyaki dum ko façon ganyanaji dinni walaysa min al hasad jeya kanu en ganyanandi al ightibatu ko duni sunagol seeda ko ni dum tamanna ko yelagol husuli ni'matin hebugol nema mithla ni'mati sifa nema ko on tigi ghairihi e neddo ko tanamo kanko min ilmin imorde gandal aw malin ma jawdi aw salahin ma dum mojjugol aw salahi halin ma mojjugol al hali biduni tamanna ko alda yelagol zawali ha igol nema wan ghairi gaidi mumo yira lami abdullah kala jawdi ma yira lan gandal ma yira lan lamu yeloda de hebata sifa ko mi hebi kon nde on yela don do wona ganyanandi non wona ganyanandi harmundi non ko boni ko nde yelotoda yo dum iw e jungo an yaha e jungo ma yo iw e jungo an haysa hendaki ko dum don ganyanandi bondi ndi on fami li qawli sallallahu alaihi wasallam ko ne la la hasada ganyanandi ala sellata dagota ko ila fitnata en sona peji didi en jangino hadisi on baawo rajulun gorko atahu Allahu malan fasallatahu alla wurtam ala halkatihi e dépense gol jawdini na halko gol ni de na luka maggal on gal firirte ko tafsir maggal on fil haqqi e gonga wa rajulun e gorko atahu Allah kamal hikma fawata kanko yagdi biya mo nyaawirde dum o allimu hay mo jannude dum wal muradu ko faanda bil hikmati hikma huna do al qur'anul karim was sunnatun nabawi ko faamugol al qur'an e sunna ko dum woni ko faanda hikma wi'ado do wal hasadu ganyanande be ismaihi e gebe mun den didi kala muharramun no harminani tahariman qat'iyan harminande furay fala yahilu daganta ko li hadin goddo an yahsuda ahadan de hasoto goddo qala ta'ala alla dali am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadli wa qala alla dali hasadan min indi anfusihim ko ganyanande tun imodde wonki mabbiri wa qala alla dali wa min sharri hasidin idha hasada fadamullahi ta'ala nginyugol alla li hada al-khulqi ngudo ngikku addamimi nginyangu mugutadin ko nyaawdum taharimahu har mingol makko lahu wonande ngikkungu wana hayahu e hadugol makko anhu e gaay ngikkungu wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tabaghadu wa tan tikkindira wala tahasadu tan hasondir wala tadabaru wa tan huccundir durnodiron wala taqata wa tan tajundir wa kunu ne ibadallahi ya bal ikhwana nene gotobe fala yahillu daganta ko li muslimin juldo an yahjurande o tajjoto akhahu musiddo makko fawqa salasin uri balde tati few wa qala ne laada maki iyyakum hadiyan wal hasada en ganyanande fa innal hasada yaakulul hasanati nyama e mojjine do ngoy kama taakulun narul hataba wono yiti sunnirta charmalle awil ushuba madum ledde yorde wal muslimu juldo madum pecce yorde ushuba pecce yorde wal muslimu juldo in khatara lahu simi janike mukhatirun mijo bi hukmi sabu nyaawitirgol bashariyati neddo yagal makko gal wa adam e wasugol ismatihi humagol makko gol dawamahu daragol makko gol bi daf'ihi sabu dunyugol makko defanda mo min nafsi modde wonki makko kin wa karahiyati anyugol makko lahu wonande dum hatta la yaswira hafi wata wontu
hamman himmirɗo aw azimatan ma ɗum fiɓiɗo lahu wonande ɗum fa yaqulu o wiya e bi mujibihi waɗɗinɗo mo ɗum ɗon on aw ya'malu ma o golla fa yuhlika o halko wa in ajabahu shay'u si hunde welimo qala inna ma sha Allah ko Allah moyi kon ko ɗum la quwwata illa billah dole ala si ona Allah wa bidalika ko sabu ɗum ɗo la yu'athiru fihi tawata awa o ɓurnata nden hunde ɗon o suɓatako nde on sumati wa yaslam o hisay jim on no yewtayn al-ghishu fi jamfa al-muslimu julɗo o ya dinullahi o dininiray e dina Allah ta'ala to ɗon bin nasiha sabu laaɓal ngol de kulli muslim wonande kala julɗo waya ishu o wura alayha e hoore dina kan falaysa lahu hananama an yaghsha nde o jamfoto ahadan personne aw yaghdira ma nde o hodata aw yakhuna ma nde o jamfoto id ko al ghishu jamfa wal khiyanatu e jamfa wal ghadru e hodugol sifatun ko sifaji damimatun niñaadi dabihatun kanudi fil mari e nder neɗɗon wal qabhu ko kani kon la yakunu hana wonata laatotako khulqan gekku lil muslimin ande julɗo wala wasfallahu hana wonde sifa makko bi halin min al ahwal sabu gotel el haliji id ko adi taharatu nafsihi laɓɓingol wonki makko kin al muktasabatu faggitotoki min al iman immorde iman wal amali salih e golle moƴƴe tatanafa ɗum ɗo riway itta ma hadihi l akhlaqi wondude ɗiɗo ma hadihi l khalaiqi wondude ɗiɗo gikkuji addamimati ñaaɗi wallati ɗin heeɗi andanɗa hoorema sharrun ko ɗi bonɗi mahdun ko ɗi montaɗi la khayra fiha moƴƴere ala e majji wal muslimu julɗo qaribun ko ɓattiɗo min al khayri immorde e moƴƴere ko ɓattotoɗo e moƴƴere ba'idun min asharri woɗɗitotoɗo e bone wali khuluqil ghishi no wodani kadi gikku jamfagol ngol addami mi ŋiñagol ngol haqa'i'u geɓe no bayyinu hayɗen ɓanginade fima yali e nder ɗe toɓɓe wonɗe arde ɗo joyi awalan ara nun ɗum an yuzayyina al mar'u ko nde jamfagol ngol cuɗanta neɗɗo on li akhihi an yuzayyina al mar'u ko nde neɗɗo on cuɗanta li akhihi siɗɗo makko on alqabiha ko kaani kon ay sharra ma ko boni kon awil fasada ma ko boni kon li yaqa fiya fiyo yan e muɗum saniyan ɗin mum ɗum an yuriyahu ko nde o hollatamo zahira shay ko feeñi kon e hunde nden attayibi salih ko moƴƴi kelɗi kon wa yukhfi alayhi o suuɗana ɗimmo makko batinahu ko suuɗi nder ton kon alkhabith alfashida ko boni kon ko soɓi kon ko ñiddi kon ɗum kadi ko hollu ɗum kaari ko jamfotoɗo salisan an yusira lahu nde o feññinanta siɗɗo makko on khilafa ko lutodiri ma yadmuruhu ko fiɓi kon ka ɓernde makko o wowlanamo ko alaka ɓernde o sirruhu ko ɗum woni o weltiniramo o convainciramo tagriran bihi ka hudugol mo wa khadi'atan lahu e ka hudugol mo wa ghishan e ka jamfagol mo ɗum ɗo kadi no holli ko jamfotoɗo rabi'an an ya'mada nde o fandoto ila fasadi mali bonnugol jawdi o yandin alayhi e dow makko aw zawjihi ma ɓeygu makko aw waladi ma ɓiɓɓe makko aw khadimihi ma ɗum kurkadu makko num aw sadiki ma jatigi makko bil waqi'ati fihi sabu liɓugol e hakkunde maɓɓe e événement ji probléme ji wannami mati en baddi ɗum ɗo ko hollu ɗum kaari ko jamfotoɗo khamisan yaɓon ɗum an yu'ahida nde o ahodete nde o ƴewtoto ala hifzi nafsi e dow renugol wonkikin aw malin ma jawdi ndin aw kitimani sirrin ma suuɗugol gundo on summa yakhunuhu refti o jamfomo ka gundo o yoɓodiru o hodamo o ahode o renay o yaka wonki makko o renay jawdi o yandi ɓe suuɗa ɗum ɗon ta kono mi suuɗi gundogo nder ton refti o yilto jamfomo wal muslimu julɗo fiita jannubi ka woɗɗitagol makko lil ghishi wonande jamfa kan wal ghadiri e hodongo wal khiyanati e jamfa kan wa kanko muti'un haray ɗum ko ɗoftiɗo lillahi Allah wa rasulihi id ko waɗi hadihi salasatu ɗiɗo tati muharramatun ko harmuɗi bi kitabillahi ka deftere Allah wa sunnati rasulihi ka sunna nelaɗo makko sallallahu alaihi wasallam qala Allah ta'ala la dari walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu kundi wirondike bo tanan tonyo ithman bakkat mubinan feñuɗo وقال عز وجل فمن نكث كلا فرتو أهدي كو أهدا فإنما ينكث أندي كو فرتكم على نفسي وقال سبحانه وتعالى ولا يهيب المكر السيء ينتتا بيوجي بندن إلا جالسون يمبي مجي كم بفيوجي بين
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أعلم من خبب كلا جام فيدو أفسد أبني زوجة امرئ بينغو غطو أو يرغني ديوغانغال أو مملوكه ما ماتشو مكو كدون خادمه كركادو مكو فليس من نار جاء كامن دي يرغني